Gadang-gadang apo tangkai pangkua, Pak? Tangkai tadi. Iyo lai rancak lo padi awak kini, kok iyo jadi kau baralek ko ah. Kan lai go nan ka ditanak dak mambali. Ko lado. Lai pulo lah nyo tananan dek manyiang ko ayah kau, nah rancanakan baitu. Kalau anak baralek bisuak nan soal lado indak mambali. Sabab lado kini ko labiah 100 kini mah nak. Sabananyo, kalau kau nak baralek, kito indak lo lah ka susah-susah bana. Kulek maneh kito kan gadang-gadang. Baraknyo ado, tapi susah juo nan ka kito jua rencana mah. Dah kau panik lo. Ayolah, Nak. Kito pai ka parak pati, ya. Supayo batuka-tuka kalero beko, kito bali sisiak tuna tu agak duo sai. Kan lamak rasonyo makan kau tu, ah. Kito patiak pati ko, ah. Buliah batuka kalero namonyo mah. Ambiaklah, Nak. Nah, rancak-rancaknyo kito ambiak. Ayo lai mah. Lunak manih. Apo lai jo sisiak tuna beko, Nak. Iko ko, Nak, ah, kito tarani. Barisuak kau bilo lah baralek, kan dapek-dapek juo ka sayua. Itu rencana Mak mah. Ko, Pak, ah. Sayua-sayua pakih, ka rancana kan ka baminantu, kato Apak, wah. Oh, dak ado, Cek, ka manjua parak ni, mano parak, eh? Oh, jadi Apak si pambalinyo? Oh. Kalau baitu, yang di bawah ko, Pak, ah, kulik manih yang luas ko, ah. Ketek tu. Bukan saketek tu, Pak. Lu mancaliak mato Apak lawehnyo deh, mah. Bara bali, eh? Ai, kan baitu dek Apak, karano awak ka babinantu di urang kayo, eh. Lah, urang paladang, Mak. Iyo tu yo dak lo ka kurang 100 juta doh, Pak. Kalau 50 dak lapeh angok doh, Pak. Dak mungkin doh, Pak. Dak lapeh tu. Kalau baralek di kampuang ko lah ado pulo orgennyo kini, Pak. Atu baa, Pak. Kalau nan dek ati awak kini tu, Pak, ah, iyo indak kurang-kurang 100 juta, karano tu, Pak, ah, kalau Apak lah mancigok beko tu, ah, tarayu ati Apak dek ladang awak mah. Labiah rancak kito cigok dulu, Pak. Kok kito di jalan ni. Iyolah, Pak. Kok baitu tagaklah kito lai, Pak. Ari nak ujan lai mah. Iyolah, Nak. Oi, kalau itu ka 100 juta lo bali, ah. Ketek ko yo kancang ka pitih, eh. Iyolah, dek Apak, wah, ko mulai kapalo parak ko, Pak. Tu cangkeh masuak pulo tu, Pak. Iyo, iko ko kan gadang dek Apak, wah. Umur ni parah, kayu kapal dek Apak, wah. Dapek saparampek kubik. Oh, itu baru papa dek Apak. Jangan pakai tangki. Eh? Gadang pakai tangki Apak, Pak. Cuma selero Apak lai mandatang budak, wah. Lah tadi lah agak ketek, Pak. Ko pisang banyak pulo, Pak. Ini pisang ko 1000 ciek, Pak. Ini pisang duo rumpun. Dak duo rumpun doh, Pak. 1000 saincik. Apo batehnyo ko, Pak? Yo, batehnyo kan lah Bapak caliak tadi tu. Kabaliaknyo tu ado pulo ruras tu yang gadang, Pak, ah. Ini ketek-ketek tu. Yang ketek iko, Pak. Kalau yang gadang di bawah tu. Juta. Yo, kalau rencana kan iyo dek Apak, tapi dak bagapangan doh, Pak. Bagian ka awak pitih Apak tu. Caliak dek Apak pisang lah kuriak dek gaek mah. Yo, kalau kadang-kadang iko dak talok awak. Antu bara bisanyo, Pak? Bisa ka 5 juta. Weh, kalau 5 juta bali karupuak se tu alun cukuik lai tu, Pak. Kalau indak 2 juta. Eh, kalau baitu, bialah, Piak, alun jadi kau lai batompangan. Karano murah bana parak kito nyo mintak. Yo, saya memang pakai pangku. Tangkai pangku apak? Batang. Tagadang apo tangkai pangku apak? Tonggak musajik. Antu baa, Pak. Dalan pangania apak iyo lai ka apak bali ladang kami. Sabek tu. Kalau 50 juta awak agiah, Tek. Kalau 50 juta, Pak, ah, balek awak bagaek-gaek bisianyo, Pak. Antah kok amuah apak balek jo ambo bagaek-gaek. Ndak bagai doh, Tek. Awak iyo lah takana nak jo Tek. Eh, eh. Itu, Pak. Ha, itu nak ah. Iyo saba kau yo, Piak. Oh, amak iyo lah lamo bana manjando ko lai ado nan ka apak tiri ko ah. Kok lai suko anak awak, Pak, ah. Lo apak mantan siriah doh. Apo sakali, Tek?